إبراء الأكمه والأبرص وإحياء الموتى بإذن الله لعيسى عليه السلام. Ӏийса-пайхамарна велларг денвар, дилха дахкадалар, проказа, цамгар дарба дар, дуьнен тӀе волушшехь бӀаьрзе хиллачун дарба дар АллахӀан пурбанца. ХӀара дерриге я хӀара кхо хӀума Ӏийса-пайхамаран АллахӀа елла йолу муӀжизат яра. МуӀжизаташ яра хӀара кхоъ Ӏийса-пайхамарна АллахӀа елла йолу. Ӏийса-пайхамар Муса-пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа, цу шинна юкъахь кхин пайхамарш хуьлу, цул тӀаьхьа Ӏийса-пайхамар, ткъа Ӏийса-пайхамарний вай пайхамарний юкъахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхин цхьа а пайхамар ца хилла. Вай пайхамарал хьалха хиллачех тӀаьххьара верг вара-кх Ӏийса-пайхамар. ХӀара а вара АллахӀа жуьгташка ваийтина пайхамар. Цу жуьгташна юкъахь дикачу нахах вара Ӏимран. Къуръан чохь кхоло сурат, Али Ӏимран олуш долу сурат, цуьнан цӀарах долуш. Цу жуьгташна юкъара дикачу нахах вара-кх иза, пайхамар вацара, дикачу нахах вара. Ткъа цуьнан доьзалхо вацара цуьнан. Цуьнан хӀусамнана цкъа араяьлла, цхьана йоьдучу новкъахь гира-кх цуьнан олхазар шен кӀорнийн яа хӀума луш, шен кӀорница долуш олхазар. Оцу сатесира цо, Даьвис иштта доьзалхо шен валахьара аьлла. Оццехь нузур дира цо АллахӀана, АллахӀа шена доьзалхо лохь, иза цу АллахӀан хӀусаме, АллахӀан дуьхьа, цу АллахӀан гӀуллакхана дӀалур ма ву ша и доьзалхо аьлла. ТӀаккха АллахӀа доьзалхо хилийтира-кх цуьнан. Доьзалхочух хилира иза, цул тӀаьхьа доьзалхо дуьнен чу ваьлча, иза йоӀ хилира. Цуьнан цӀе Марьям тиллира цара. Ткъа хӀинца и йоӀ дуьнен чу яьлча, холчухӀоьттинера нана, ша хӀун дан деза ца хууш. Далла дина нузур ма дара ша, маьждигана, Делан хӀусамна дӀалур ву хӀара доьзалхо аьлла. ХӀинца шен кийрахь волу доьзалхо АллахӀана дӀалур ву ша аьлла. Ткъа йоӀ маьждиге дӀаелла, маьждиге охьайилла агӀо ма бац. КӀант ма вара ша леринарг-м шен дагахь. ЙоӀ цига дӀаяхийтина, цигахь муха кхиор ю, муха хир ду иза, иштта ша хӀун де ца хууш, йиснера нана. Делахь ша дина нузур чекхдаьккхира цо, кхочушдира цо. Яхара и шен йоӀ Марьям эцна, хӀинца дуьнен чу яьлла йолу. Цу маьждиге, и маьждиг Акъса маьждиг дара, Палестинера. Цу маьждиге яхана, цу маьждиг чуьра хьадалчашка, цу чохь болчу молланашка, цаьрга кховдийра цо ша деана долу гӀуллакх. Делахь царна юкъахь къовсам буьйжира, и йоӀ ша-ша лелор ю аьлла, хӀунда аьлча кхарна юкъара лараме волу, кхара лоруш волу, кхарна юкъахь дика стаг хилла лелла волу Ӏимранан йоӀ яра иза. Иза кхелхинера хӀинца. ТӀаккха цуьнан дола ша-ша дан лууш, къовсам буьйжира царна юкъе. Ткъа царна юкъахь вара Закария пайхамар а. Закариягахь яра цу йоӀан ненайиша. Марьямин ненайиша яра Закариягахь ерг. ТӀаккха шегахь ерг кхуьнан ненайиша ю, шена алсам йогӀу иза, аьлла, Закария а вуьйлира, делахь кхуьнга доладайта йита вуьш а реза ца хилира, иза Ӏимран тӀаьхьенах хиларна, цунна доладан лууш хӀора а ша-ша къовсам буьйжира царна юкъе. ТӀаккха кхаж тасар тӀеделира церан гӀуллакх. Кхаж тесча, Закариян кхаж белира, шозлагӀа тесча, юха а Закариян белира. Иштта йоӀ а Закариян кхачийра, цо лелор йолуш. ТӀаккха цу маьждиг чохь цуьнан меттиг а кечйина, цигахь и лелош, кхиош, цуьнан Ӏуналла деш, Закария пайхамар волуш, Марьям кхиира. Делахь цуьнан кхиар чӀогӀа тамашийна белхашца хилира. Цхьацца караматаш гучуйуьйлуш, даккхий белхаш, тамашийна белхаш лелаш хилира цуьнан кхиар. Иштта Марьям кхиъна йогӀуш йолуш, и гӀехь йоккха хиллачу хенахь дара Закария цуьнан юург эцна ша хӀинццалц ма вагӀара, хьан чу веача, цунна карабора Марьяман уллехь, и йолчу чохь стом. Делахь и стом хӀинца хуьлуш болу стом бацара. Ӏан тӀехь бӀаьста хуьлуш болу стом, бӀаьста Ӏан тӀехь хуьлуш болу стом карабора цуьнан. Цунах тидам бинчу цецваьллачу Закарияс хаьттира: «ХӀара стом хьан беана, мичара бу хӀара?» – аьлла. Цхьаммо ца беана. ТӀаккха муха, мичара бу иза? АллахӀа ло-кх рицкъ шена луучунна, элира Марьяма. Цецваьлла Закария и цу гӀуллакхах тамаш бина, хӀинца цу заманга хьо ваьлча, тахана вай замангахь ма Ӏай хуьлуш болу стом бӀаьста хилча, бӀаьста хуьлуш берг Ӏай хилча, кхин цецвала хӀума а дац, и аьттонаш болуш бу, кхечу дехьа-сехьа махкара и стом дӀасабахьа аьттонаш болуш бу. А цу замангахь и берриге аьттонаш бац. ТӀаккха хӀинца кхузахь иштта хьал хуьлуш делахь, иза билггал Делера билгало ю-кх иза. Иза цхьа иштанехьа хӀума дац-кх иза хӀинца кхузахь лелаш дерг. Цуьнах кхеттачу Закарияс оццехь Деле доӀа дира. «هنالك دعا زكريا ربه», АллахӀа Къуръан чохь. Оццехь дийхира Закарияс шен Деле. ХӀун дийхира Закарияс? Шена доьзалхо валар дийхира. Закария вара доьзалхо ца хуьлуш. ХӀунда дийхира Закарияс хӀокхахь шен доьзалхо валар аьлча, боккъал даг чохь чӀагӀделира цунна и АллахӀ хӀуъа дан ницкъ кхочуш хилар. Ӏан тӀехь хуьлуш болу стом бӀаьста, бӀаьста хуьлуш болу стом Ӏан тӀехь, кху Къудс чуьра ара йолуш йоцуш, кху чохь кхуьуш йолчу Марьяманна иза кхечу агӀора, и кхузара ара йолуш хилча а, цуьнан и хила меттиг бацара, цхьанна агӀор и кхуза кхача агӀо бацара, ткъа хӀара кху чуьра ара йолуш а цхьаьна яц. Мичара баьлла стом аьлча, вукхо луш долу жоп а: АллахӀа белла. «إن الله يرزق من يشاء بغير حساب». АллахӀа шена луучунна ло-кх и рицкъа цхьа а хьесап доцуш, тӀедутту-кх цо иза. Цхьа а хьесап доцуш, шорта ло-кх АллахӀа и рицкъ шена луучунна. АллахӀа белла-кх иза, бохура Марьямас. ТӀаккха оццехь дог чӀагӀделира-кх Закария, и АллахӀ муьлхха хӀума, массо а хӀума дала ницкъ кхочуш хилар. Оцу шен чӀагӀделла долу дагца оцу меттехь, «هنالك دعا زكريا ربه», оццехь дийхира Закарияс шен Деле шена доьзалхо валар. Оцу меттехь АллахӀа цуьнан жоп а делира. Доьзалхо ву, пайхамаралла долуш, дика а волуш, цӀе Яхьъя а тилла цуьнан, дерриге билгалдоккхуш, хӀинццехь кхаъ боккхуш. Оццехь кхаъ баьккхира Закариян, доӀан жоп луш. ХӀокхахь хилларг хӀун ду вуьшта аьлча, и доӀа хьан даггара мел хуьлу а, хьан цунах чӀогӀа тешар мел хуьлу а, АллахӀ и дала ницкъ кхочуш хилар, Цо хьайна жоп лург хиларх хьан тешар чӀогӀа мел хуьлу а, хьуна цу доӀанна жоп хилар чӀогӀа хуьлуш ду. ТӀаккха оцу меттехь и доӀа дечуьра, вала а валале, и доӀа деш лаьтташ волуш, малайкера кхайкхар деара цуьнан, кхаъ боккхуш, доьзалхо хир ву хьан. Дика тӀаьхьалле а хир ю хьан. Пайхамаралла а хир ду цуьнгахь. ЦӀе Яхьъя а хир ю цуьнан. ЦӀе а цхьаьна билгалйоккхуш, кхаъ беара Закариян оцу меттехь. Иштта долу хӀума чӀогӀа коьрта ду. Иштта долу хӀума нис ма-деллехьа, оцу меттехь дан дезаш ду и доӀа. Оцу меттехь пайда эца хаа дезаш ду. Цул тӀаьхьа Марьям кхин а йолало, йоккха хуьлу. ТӀаккха оцу чуьра кхин ара йолуш йоцуш йолу оцу Къудс маьждиг чуьра ара йолуш я арайийла марзъелла а йоцуш, цигахь кхиъна йолу Марьям цкъа цхьана гӀуллакхана араялар нисло-кх цуьнан. Араяьлла, кхин гена дӀасаяьлла а яц, и жима дехьа яьллачохьа цхьа стаг хуьлу кхунна тӀевогӀуш. И стаг шена тӀе ван волавелча, цецйолий кхералой, цо олу: «Ша АллахӀаца ларло хьох, хьо нагахь Делах кхоьруш валахь», – олий. Вукхо жоп ло: «Ша Делан геланча ву хьуна ваийтина. Ша Жабраил малайк ду». Адамийн суьртехь деана хуьлу иза цуьнан. Хьуна доьзалхо кхолла деана ду ша, АллахӀа даийтина. Марьям цецйолу: «Муха доьзалхо кхолла? Ша хьарцахьа лелачех ма яц ша, ша хьарцахьа лелла а яц, я ша марехь хилла а яц. Доьзалхо муха хуьлу?» Цецйолу Марьям. Ткъа АллахӀа шена луучунна ло-кх. АллахӀ ма ву массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш, олий, цо цу Жабраил малайка цуьнан чета мох тохарца цуьнан доьзалхочух лацало Марьям. ТӀаккха цу гӀуллакхах цецъяьлла цхьана агӀора, вукху агӀора холчахь йолуш йолу, лелаш йолу Марьям Закария хӀусамнанас цу шинна, хӀокху шинна юкъахь къамел нисло, ша доьзалхочух йолуш хетало шена олий. Иштта хеталуш ша ма ю олий вукхо. Ткъа Закария хӀусамнанас олу: и шен кийрара доьзалхочо хьан кийрарчу доьзалхочунна сужуд деш го-кх шена олий. Иза лараман долу сужуд дара, иза вайл хьалхара долчу умматашкахь царна мегаш хилла а дара-кх иза. Вай умматана дихкинера иза пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай умматехь иза ширк лоруш дара. Иштта и гӀуллакх юха дӀакхета Закариях. Закария вогӀу тӀаккха цу гӀуллакхах цецваьлча, Марьям йолчу вистхилла цуьнга дагахь. Марьям охьахаийой, къамеле волу иза. Марьяме хаттар до цо: «ХӀай Марьям, дӀабийна буьртиг боцуш, стом хьалабала йиш юй?» Массеран жоп муха хир дара девзаш ду вайна, ткъа Марьяме и цхьанне хир доцучу кепара жоп хуьлу цу хаттаран. ХӀунда аьлча Марьям хӀинццехь дуьйна кхетта Закария шена хӀунда веана, шега цо деш долчу хаттарах. Цундела цо цу хаттаран нийса жоп ло. Йиш ю, олу Марьямас. Муха йиш ю? ДӀабийна буьртиг боцуш, хӀума хьалайолу. ХӀаъ, яла йиш юй? Йолий ца йолий кхин хӀума ду, яла йиш юй, иштта хила йиш юй? Йиш ю дера. ТӀаккха цецволу Закария: «Муха йиш ю?» Марьямас олу: «ХӀара дуьне доладелча, дуьххьара хьалаяьлла йолу хӀума буьртиг дӀабийна яьлла ю, я Дала ялийтина ю иза? Цхьаммо буьртиг бийнера дуьххьара хьалайолуш йолчу хӀуманна? Я Дала ялийтинера иза?» Дала ялийтинера-кх, цхьаммо буьртиг бийна а боцуш. ХӀинца ша деллачу хаттарах цецваьллачу Закарияс шолгӀа хаттар ло: «Марьям, ворхӀ стаг хьакхавелла а воцуш, доьзалхо лацавала йиш юй?» Марьямас юха тамашийна жоп ло: «Йиш ю». «Ва муха ю, Марьям? А муха хилла тӀаккха Адам-пайхамар?» Юха а Закария вуьсу цецваьллачохь Марьяман жоьпашах. Закарияга шен хӀусамнений, кхуьнний юкъахь хилла долу къамел дӀакхетта, цу тӀера веана ву вистхилла. Ткъа и хӀунда веана, цо хӀун дуьйцу, цо хӀунда деш ду и хаттарш кхеташ луш ду Марьямас цуьнан жоьпаш а. Марьям ма цӀена ма яра массо а вочу ойланах, массо а вочу белхах. Делахь а адаман кхета агӀо болуш хӀума дацара-кх иза, адам кхеталур долуш хӀума дацара-кх иза. Ткъа хӀоккхахь Закарияс кхиийна ю, цӀеначу тӀаьхьенах ю Марьям. ХӀинца хӀоккхахь лелаш берг хӀара боккха болх бу, кхунах ша муьлхачу агӀора хӀун де техьа бохуш, араваьлла вара Закария. Кху цу шинне хилла долчу къамелах вай эца безаш болу пайда, Закария цуьнца муха хилира къамел, Ӏажахь. Ткъа Закариян кхолладелла долу сурт а муха дара? ХӀинца цуьнан вон ойла кхоллаеллера бохург дац вай. Делахь а, оцу балхах кхеташ вац-кх иза. ТӀаккха кхин муьлхачу агӀор кхетар ву иза, цо деш долу хаттаршца вай дийца а ца оьшуш, кхеташ ду-кх, цу Закариян кхолладелла долу сурт хӀун ду цигахь. ХӀокху кепара сурт кхолладелла веана ву Закария. ЦӀеначу тӀаьхьенах ю Марьям. Кхуьнан шен гергара нислуш ю. Кхо кхиийна а ю, маьждиг чохь кхиъна а ю. Ванах, хӀинца хӀокху дерриге юкъайогӀу иштта гӀуллакх муха хир ду? Цецваьлла ву. ТӀаккха и гӀуллакх шена хезча, тур тапчий даьккхина ца веара-кх иза. Мелхо паргӀат хазачу къамелаца: «Хилларг хӀун ду? кхета гӀерташ, тӀекхиа гӀерташ, къамеле велира-кх иза Маремаца. Къамелаца паргӀат, девнаца доцуш, маьхьарца доцуш, корта боккхур бу ца бохуш, арайоккхур ю ца бохуш, къамелаца тӀекхиа гӀоьртира-кх иза, хӀун ду хилларг, лелларг. И бу нийса некъ доьжна долчу муьлхха гӀуллакхехь. Доьжна долчу муьлхха гӀуллакхехь, мел доккха, мел ирча, мел боьха и хиларх, цу хӀуманна нийса агӀо бан безаш бу цу хӀуманна тӀе беш болу некъ. Шогаллой, хьеравийларой хӀума нис ца до. Мелхо хила даьлларг, галдаьлларг кхин а тӀе талхадо. Ткъа и шогал хуьлуш елахь а, цкъа хилларг хӀун ду, мила ду, муха ду, цунах кхеттачул тӀаьхьа хилларг, лелларг хӀун ду ца хууш, декъа хьайн кхолладелла долу суьртана тӀе а тевжина, хьайна хетарна, хьайна моттарна тӀе а тевжина, коча лелхаш ца хуьлу доьзална а, я цхьаннена а. Цкъа хилларг хӀун ду кхета хьожа, тӀекхиа хьожа. Иштта, хьажахь, вай пайхамар гӀиллакхе а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀинца даханчу дарсашкахь а даьхкира-кх вайна иштта цхьацца меттигаш. ИбрахӀим хӀижрат дина, шен махкара араваьлла, цу керстанахах дӀакъаьстина, дӀа маца вахара, цунах терра дара-кх аьлла, юха вай пайхамар валийра вай. Иштта цхьатерра ду-кх церан массеран гӀиллакхаш, церан амалш, церан леларш. ТӀаккха и дийцаре, цуьнца дийцаре дан воьду-кх Закария, хӀинца вай ма-дийццара. Иштта къамел до-кх цо цуьнца. ТӀаккха цул тӀаьхьа шен хан тӀекхочуш, Марьям берриге нахана генна йолий дӀайоьду-кх, хӀокхарна юкъара арайолий. Доьзалхо дуьнен чу волу хан шен тӀекхаьчча, чӀогӀа холчу хӀуттий йоьлхуш, Давис кху дуьнен чу хилла а ма елара ша, бохуш холчу хӀуттий йолу Марьям. Хурман дитта тӀе тевжина Ӏаш йолуш, шен йоьлхуш, цу кепара холчохь йолуш, юха а Жабраил-малайк догӀий, Жабраил-малайко омра до цуьнга: «И дитт ластаде, тӀеда хурманаш охьаэгар ю хьуна цу тӀера». Доьзалхо вечу юкъанна зудчунна и гӀуллакх аччий даккха дика, цу агӀора дика лоруш ю боху и хурманаш яар оцу хьолехь. Дитт ластаде, хурманаш охьаэгар ю хьуна. Хьайн хиъ мала, цуьнга са ца гатдойтуш, цуьнан гӀоьнча хила, Жабраил-малайк. Ткъа дитт ластаде бохург дара тамашийна хӀума. Дитт ласта, хурман дитт гинчун, и газ сурт тӀехь гина а цхьа а хир а вац. Доккха дитт хуьлу хурман дитт. И ласта зудчо, стаге далур доцуш долу, стаге далур доцуш долу дитта зудчо муха ластор дара? Зуда хилар совнаха, хӀинца хӀокху хьолехь йолуш, цо, доьзалхо дуьнен чу волучу хьолехь йолуша, цо хӀун дитт ластор ду? Ӏамош дерг хӀун дара, гойтуш дерг хӀун дара? Бахьана де. И дерриге бахьана бен дац ахь деш дерг. ТӀаккха АллахӀа схьалуш ду иза. ХӀинца кхо дийр дерг хӀун дара? Ас дитта тӀе куьг тухур дара-кх цо. ХӀинца хурманаш охьаэгаш ю-кх. А и ца тоьхча, уьш охьаэгийта ницкъ кхочуш вацара АллахӀ? Вара дера. Вара дера. А хӀун ду хилларг? АллахӀа и рицкъа бахьанах хӀоьттина хилар ду-кх. Бахьанах хӀоьттина ду АллахӀа иза. Ахь бахьана дан дезаш ду. АллахӀа яздинехь хир ду аьлла, гоьл тӀе ког баьккхина вижина ала везаш вац. Цхьа бахьана дан дезаш ду. ТӀаккха иштта доьзалхо дуьнен чу волу, а Марем холчохь ю. ХӀун де ша? Муха гӀо оьцу ша нахана юкъа хӀинца? ХӀун ала ша нахе? Муха кхетабе ша нах? Мичара ваьлла доьзалхо ала ша? И дерриге хаттарш бӀаьрзийна Марем. Мареме омра до: хьо йист дӀа ма хила. Хьайга хӀуъа хаттар дахь а, со тахана йист хуьлуш яц. Йист дӀа ма хила. ДӀакъовла Марем. Дика ду. Кара доьзалхо лоций дӀайоьду Марем. Ӏадийна верриге а цецваьлла: муха, Марем, доьзалхо валош? Мичара ваьлла хьуна? Хьоллехьа тӀекхуллуш цӀе ю, боьха цӀе, боьха жуьгташ. Кхин хьан кхуллур яра иза? Боьха жуьгташа хьоллехь тӀе цӀе кхуллу. Марем, хьан да ма вацара вон стаг. Я хьан нана ма яцара хьарцахьа лелаш. ХӀара хӀинца ахь лелош дерг хӀун ду, олий. Марем йист дӀа ца хуьлу. Ва хӀун ду хӀара? Йист ца хуьлу. Ва жоп мукъане ло тхуна. Марем коьрта ишар йо шен карахь долчу беран тӀе. Кхуьнга хатта, олий. Ва хӀара болх бина схьа а еана, хӀинца кхин тӀе кху доьзалхочуьнга хатта боху ахь. Кху бере хатта боху ахь, хӀинца хьо кхин тӀе тхох йоьлуш ю хьо, бохург санна. ТӀаккха Ӏийса вистхуьлу-кх. Ӏийса вистхуьлу, ша Делан лай ву. Дуьххьара Ӏийсас олуш дерг и дара. Ша АллахӀан лай ву. АллахӀан лай хьо хилар, цуьнан мукӀарло деш хьо хилар, цул а лакхара сийлалла яцара. Уггар сийлахь долуш долу хӀума дара-кх иза. Хьо АллахӀан лай хилар. ХӀунда аьлча дуккха адам ду хьуна кху дуьнен чохь, и ша АллахӀан лай хилар мукӀарло ца деш. Ша АллахӀан лай ву. Шега жайна доссийна, ша пайхамар а ву. Шега омра дина, шен нанна муьтӀахь хила аьлла. Нанна. ХӀунда аьлча да кхуьнан ваа вацара. Шен нанна муьтӀахь хила аьлла омра дина шега. Иштта вистхуьлу Ӏийса. ХӀинца кхета луучарна йоккха билгало ю хӀара, ахь хӀун а далийча, хӀун а тоьшалла гайтича, кхета ца луучарна, царна хӀума дац кхара кхин. Цхьа хӀума дац кхоккхахь хилларг. Цхьанний меха а, цхьанний чоьта а дац царна иза. Дехьа даржашкахь вайна ма дахкара. Солихь-пайхамар ва Нохь-пайхамар, иштта кхидӀа а. Муха нислора церан хьолашкахь? Тоьшалла дала де, далийча, цхьа хӀума ца хуьлу кхийцам. Цхьа кӀеззиг беш бен ца хуьлу-кх иймане богӀуш. Иштта и цхьа кӀеззиг беш бен бацара-кх Марьяме гӀуллакхах хӀинца нийса кхеттарш, цу гӀуллакхан мукӀарло динарш. А важа бисина болу боьха берш, Мусаца а, вайн даханчу дарсехь ма-гарра, боьха чекхбевлларш, цу боьха чекхбевллачеран тӀаьхье йолу хӀара боьха берш, иштта шайн боьхаллехь кхидӀа а дӀабахара-кх, Марьяман тӀе цӀе а кхуллуш. Марьям хьарцахьа лелла, доьзалхо вина схьаеана бохуш. Ткъа хӀара мичара ду тӀаккха? Бер дистхилар хӀара мичара ду тӀаккха? Иза бала а бац. Кхета луучунна а бен. Нийсо езачунна а бен. Иштта воккха хуьлу Ӏийса. И воккха хилча, цуьнга пайхамаралла доссадо, цуьнга Инжил доссадо, цуьнан и пайхамар хилар билгалонна АллахӀа муӀжизаташ ло, иза дуьнен чу волушшехь, бӀаьрзе а волуш дуьнен чу ваьллачун бӀаьрса юхадерзадар, и дегӀ дахкалуш, дилха дахкалуш, цамгар йолчун цу дарбанах цуьнан волийар, велларг денвар, и дерриге а АллахӀан пурбанца хьаьний. И билгалонаш ло, и муӀжизаташ ло АллахӀа Ӏийсан. И Ӏийсан зама хуьлу лоьран Ӏилман зама, лоьран Ӏилма гӀарадаьлла йолу зама. ТӀаккха хӀора замангахь АллахӀа пайхамарна луш долу муӀжизат муха хуьлу, цу нахана юкъахь гӀарадаьлла долу хӀума дуй, цу хӀумангахь муӀжизат ло АллахӀа, и царна юкъахь и гӀарадаьлла долу хӀума гӀорасиз деш, и кагдеш агӀор. Масала, Муса-пайхамар заманахь гӀарадаьлларг бозбанчалла дара. И бозбанчалла кӀел дуьтуш муӀжизат делира АллахӀа Мусана, Ӏасах текхарг хуьлуш, четадоьллина схьадаьхча куьг лепаш. Иштта вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀарадаьлларг цу замангахьа маттан говза хилар. Ӏарбой маттан говза, говза байтанаш алар. Ай церан говзалла кагъеш доссийра АллахӀа Къуръан. Уьш берриге гӀорасиз хуьлуш цу Къуръан чуьра, цунах тера цхьа аят далло уьш берриге гӀорасиз хуьлуш. Иштта Ӏийса зама лоьра Ӏилма даьржина зама яра. ТӀаккха и дерриге лоьра Ӏилма гӀорасиз деш деллира АллахӀа Ӏийса-пайхамарна делла долу муӀжизаташ. ХӀунда аьлча цу замангахь лоьра Ӏилма гӀарадаьлла далахь а, вацара дуьнен чу волушшехь, бӀаьрзе а волуш дуьнен чу ваьллачунна дарба далуш лор. Я дилха дахкалучун дан дарба долуша, я велларг денван дарба долуша вацара цхьа а. Амма Ӏийсана АллахӀа делира иза, и пайхамар хилар, и бакъ пайхамар хилар билгалдоккхуш. Делахь, хӀорш дерриге делаллин белхаш ма дарий. Цомгуш верг тавар, велларг денвар, вай долу жайна юьххьехь ма-дийццара, делаллин белхаш дацара уьш. ТӀаккха Ӏийсас муха дора уьш? Ӏийсас цундела шегара деш дацара уьш. Ӏийсас цундела билгалдаккхара, оцу хӀорангахьа и ша деш дерг Делан пурбанца хилар. «أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير». Аса поппарх, цхьа олхазар санна, олхазар куьцехь, кепехь, поппарх олхазар дина. «فأنفخ فيه», цу чу хӀуп аьлла, «فيكون طيرا», тӀаккха и тӀема а даьлла дӀадоьдуш, олхазар хуьлуьйту. Муха? «بإذن الله», АллахӀан пурбанца. Сан карахь дац. Сан ницкъаца дац. АллахӀан пурбанца до ас иза. «وأبرئ الأكمه». Дуьнен чу волушшехь бӀаьрзе дуьнен чу ваьлларг а, «والأبرص», и дилха дахкалуш цамгар ерг а, цу шинне дарба до ас. «وأحيي الموتى», белларш денбо ас. Муха? «بإذن الله», АллахӀан пурбанца. Сан карахь хӀума дац. Сан ницкъаца дац цхьа а хӀума. АллахӀан пурбанца деш ду ас хӀара. АллахӀа деллера цунна и муӀжизат. Уьш ша АллахӀе дахкара Ӏийсас. Делаллин белхаш дара уьш. АллахӀа муӀжизатан, шен пайхамаран, шен пайхамаре деллера уьш, тӀаккха а цу Ӏийсас и шен ницкъаца даций, и шен балхах даций, уьш делаллин хӀумаш дуй билгалдохуша, Делан пурбанцаний. АллахӀан пурбанца деш ду иза, сайгара деш дац. АллахӀан лаамацаний хуьлуш ду иза, билгалдаккхара Ӏийсас. Ткъа даханчу дарсехь вайна ма-гарра, Мел даккхий муӀжизаташ, мел дукха и муӀжизаташ Муса-пайхамарца чекхдевлира. ТӀаккха ийман дилла ца тигина болу, цу динехь нисбала ца гӀоьртина болу жуьгташна хӀинца Ӏийсас дийриг хӀу цецвала хӀума ду. Уьш иймане балор болуш долу белхаш дац кхорш. ТӀаккха шайн боьхаллица цара юха а доьху-кх Ӏийсага: «ДӀавалош-м, хӀокху белхех кхачо яц тхуна. Тхуна кхачо хир ю нагахь ахь дийцахь, тхан чохь оха дӀадиллина долу даар. Оха чохь хӀун йиъна ахь тхуна дийцахь, оха яа леррина дӀайиллина тхан чохь ерг хӀун ю ахь тхуна дийцахь, тӀаккха оха ийман дуьллу хьуна». ДӀадуьйцу Ӏийсас, ца дуьллу ийман. Жуьгтий бара-кх юха а тӀаккха. Жуьгтий бара-кх. Кхин хӀун лардийр дара ахь цаьргара? ТӀаккха пайхамарш байина болу нах шаьш хиларх терра, и вай хӀинца вийцина Закария-пайхамар цара вийнера, Яхьъя-пайхамар, цуьнан кӀант, цара вийнера, иштта кхин масане байинера цара уьш. «Къаталатул анбияъ» аьлла бевзаш бу уьш. Пайхамарш байина нах аьлла. Пайхамарш бойуш болу наха палестинхой я вай байа царна цхьа а дог лаза хӀума дацара. Пайхамарш байина къам ду иза. Пайхамарш байина нах бу уьш. Цара хӀун дийр дац тӀаккха? Вай пайхамар вен гӀоьртина нах бу уьш. Шайн ка даьллехь, вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вен гӀоьртина нах бу уьш. Цара хӀун дийр дац тӀаккха? Цаьргара хӀун лардийр дац ахь? Иштта боьха нах бара. ТӀаккха цул тӀаьхьа Ӏийса вен гӀоьртира уьш. Ӏийса вен кечбелира уьш. Ӏийса вен кечбелла, и шена тусаделча, Ӏийсас шен гонахьарчаьрга элира: «Мила бу шена гӀоьнчий? АллахӀан дин тӀехь шена гӀоьнчий муьлш бу шена?» – аьлла. «Ман ансари илаллахӀ», АллахӀан некъа тӀехь муьлш бу шена гӀоьнчий аьлла. Цуьнан гонахьа берш билгалбевлира цуьнан гӀоьнчий. Юххерш цхьана чохь хевшина Ӏаш болуш, Ӏийсага хаам хилира, Ӏийса АллахӀа стигала хьалаваккха воллу аьлла. Ӏийсас дийхира шен гонахьарчаьрга, ийман диллинчаьрга: «Мила хуьлу шух, мила реза ву шух шен суьрте вала, иза ялсамани чохь шеца хир волуш?» – аьлла. Царна юкъахь уггар жима стаг ша ву элира. Ӏийсас цкъа собар де ахь аьлла. Юха а хаьттира, юха а иза хьалагӀаьттира. КхозлагӀа хаьттира, кхозлагӀа иза хьалагӀаьттира, кхин цхьа а вист ца хилира. ТӀаккха дика ду аьлла. И цуьнан Ӏийса сурт АллахӀа кхуьнан делира. Ӏийсах тарвира иза АллахӀа. Ткъа Ӏийса наб озош санна кеп хӀоьттина, хӀорш Ӏаччохь тхов кхарна массарна а гуш, схьа а белбелла, стигала хьалавигира. Кхуьнан нана хӀинца а дийна а яра Марьям, Ӏийса иштта хьалавуьгучу хенахь. Иштта АллахӀа стигала хьалаийцира Ӏийса. Ткъа и вен чулилхинчу жуьгташна гуш верг догӀахь Ӏийса ву-кх шайн дагахь. И схьа а лаьцна аратакхийна, етташ, хьийзош, иза дӀа а тоьхна, вен вийра цара, шаьш Ӏийса вийна бохуш. Цу тӀехь къовсамаш а хилира церан, иштта девнаш тӀе а делира церан и гӀуллакх. Ткъа Ӏийса ма АллахӀа стигала хьалаваьккхира. Юха, къематде далале, юха вас везаш а волуш. И хьалавоккхучу хенахь дара Ӏийса 33 шо хан. Юха хӀинца вас везаш ву, цунах дерг къематдийнан билгалонаш тӀехь, кху жайни тӀехь юха догӀур ду вайна.